Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya budbar, 4 Mac, 10 tarík, 2024, Careful Channelor torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Eid Mubarak. Zedún decót bidecót maa bóinain ar bái boradar ól, bekkúnoré añár torfóttun Eid Mubarak. Honó báiyainde zodi ce añár zubanor duara otóba honó hazo hormor duara hoctho faiyónde ói tákile kóma gorí diban. Fobitro Romzan mackal fúrai giyé goi. Ekkán kúcir din, ziyán niki Idor din, yián aiyóre foóñiccé goi. Te hás gorí fottí ek báiye zodi hoctho faiyónde ói tákile kóma gorí diban. Dhoóñr cóñço bekkúnottún kóma sailam. Ar fottí ek báiyainde dua goríban, hás gorí dua mazé yad rakíban. Yalla duniyair mazé hámaka zodi manúic ekzon arekzon loiyóre hotábattára hoódde ói tákile, ekzon arekzon loiyóre haz hormo goródde ói tákile, hámaka zubanor duara otóba honó haz hormor duara hoctho fai táke. Hoctho faiyé bóli hoctho yían loi tái honó nozaiba goi. Zodi kóma saádde ói tákile kóma gorí diban, añí onoráttun hás gorí kóma sailam. Ar hás gorí añárar bekkúnottu mozlum Rohingya zati rifuzi kemor mazé terfalor sáni mazé zibon gorír. Añáráttun tíaibólla théngor tole meçi nái. Kúci goríyoré beraibólla, duré dare zaibólla añáráttun wasat yían nái. Zehétu nizor deccán sári aigiyí goi, nizor decór mazé tákitam bóli, aziya bondú bandúr fúañti hoto dhoilla kúci háci goittám, hoçé hoçé zaitam, hoduggún kúci goittám din, Alla bade ar kiyó nozané. Aziya kissú bidecót, kissú decót, ar kissú rifuzi kemot ekzon arekzonoré nodekír. Ei social midiyar mazé bout báiyaindóre loot fai, ar kissú báiyaindóre loot nofai. Te ó báiyain bekkúlun nizor báiyaindór nang goríyoré ekzon arekzonoré kóma gorí diban. Nizor decólla bóliyoré hás gorí zuún niki mujahéd ókkole hoctho gorér, Rohingya Solidarity Organization, RSOr mujahéd báiyaindólla bóli onorá bicéc gorí hás gorí dua goríban. Zeéne Allaye taráre sóiyi salamote raké, Allaye héfazotor mazé raké. Ar fottí ek báiyain nizor dec notákileyó, kúci gorí nofarér hoileyó, nizor mon moto hoó suor loiyóre hámaka kempór mazé tákileyó ze zeddúr fare eddúr nizor kúci háciré estemal goré. Kintu ze báiyaindún niki nizor maa bóinain féli, nizor bái berador féli, nizor bondú bandú, nizor attiyo sózon bekkúnoré sári na hotá hoói farér, na dekér, na ekkán bála hoó suor forí farér, honó kúci háci sára aziya murár bútor tará zindigiré guzarér. Sirif ekmatro nizor maa bóinaindór bodola loibólla bóli hoói, nizor decór mazé zaiyóre jihád goríbolla bóli hoói, nizor decór mazé kolimar jándaré uraibólla bóli hoóiyoré tará mehénnotoré gorér. Hás gorí tarálla ekká gorí dua goríban. Toi zeéne taráttuno honó báiyaindé hoctho faiyónde ói tákile kóma gorí diban. Ella kóma saiyóde ói tákile oboicói kóma hoó de yían gorí diya foré. Yíanolla onorá hás gorí kóma gorí diban. Nizor dec zehón sári aigiyí goi, honíkkar monor mazé cánti nái. Bidecót giyé de taráttu yó cánti nái, decót asé taráttu yó cánti nái, rifuzi kemot asé taráttuno honó cánti nái. Te cánti nái de obostár mazé ekzonoré ekzone kóma gorí dóri dóile Allaye bicí kúci óibo. Añára hás gorí bicí mozlum zati. Endilla worldor mazé zedún musolman asé, zedún musolmane hoctho fadde asé kaferor torfóttun, ín bekkúnolla ere dua goríban. Allaye zeno fottí ekzonor mosálaré hól gorí de fán. Ar Allaye sámne E 30 ruza dóijje de iín baade Allaye endilla sámne Romzan aibó de, yiánor mazé yó 30 ruzaré dóri farifán, bekkúne dua goríban. Allaye háyatoré étodin basai raké fán dua goríban. Ei bicéc gorí ó báiyain, onorá zodi añáttu hoctho fai tákon de óile onoráttun házar bar kóma sailam, onorá kóma gorí diban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.